Il y a des jours où l'âme se réveille, en silence, entourée de questions, de craintes et d'incertitudes. Mais il existe un refuge, un rocher solide, un lieu où la lumière ne s'éteint jamais. Aujourd'hui, avant que la journée ne suive son cours, je t'invite à t'arrêter un instant et à prier. Le psaume 27 nous révèle un secret de paix. Le Seigneur est notre lumière et notre salut. En lui, il n'y a pas de place pour la peur. Respire profondément, remets-lui tout et viens avec moi dans ce voyage de prière. Une conversation sincère avec le Dieu qui nous soutient. Seigneur, en ce début de prière, je viens déclarer, non seulement avec mes lèvres, mais avec tout mon cœur. Tu es ma lumière. En toi, il n'y a pas de ténèbres, pas d'ombre qui persiste, pas de nuit qui triomphe. Au milieu des confusions de la vie, quand tout autour semble terne, quand le monde tente de m'aveugler avec des douleurs, des voix et des distractions, c'est ta lumière qui me rejoint. Ce n'est pas une lumière faible, artificielle ou passagère. C'est une lumière qui dissipe la brume de l'âme, éclaire les chemins tortueux et révèle qui je suis réellement en toi. Tu es mon salut, pas seulement en termes éternels, mais aujourd'hui, maintenant, à cet instant précis où je respire. Tu me sauves de la peur, du doute, de l'anxiété qui cherche à me paralyser. Tu me sauves des griffes de pensée qui insistent pour me dire que je ne suis pas capable, que je n'y arriverai pas, que je suis seul. Mais je ne le suis pas, car le Seigneur est avec moi, et cela suffit pour que je continue d'avancer. Toi, je trouve mon identité. Je sais qui je suis, non pas parce que le monde dit, mais parce que tu dis. Si le Seigneur est ma lumière, alors je ne marche plus à tâtons dans l'obscurité. Si le Seigneur est mon salut, alors je n'ai plus besoin de tenter de me sauver par mes propres forces. Je n'ai pas besoin de conquérir l'amour, l'acceptation ou la valeur. En toi, je suis déjà aimé, déjà accepté. J'ai déjà une valeur éternelle. Ta lumière me révèle les mensonges de l'ennemi. Elle me montre que je n'ai pas besoin de vivre en fuyant, en me cachant, en craignant l'avenir. Ta présence brille en moi, non comme un projecteur de jugement, mais comme une flamme de grâce. Tu ne m'exposes pas pour me faire honte, tu m'éclaires pour me restaurer. Ta lumière guérit, réconforte, oriente et transforme. Et c'est pourquoi, mon Père, je te cherche aujourd'hui avec cette confiance, celle de pouvoir m'approcher, même avec une âme fatiguée, même sans réponse, même avec des larmes dans les yeux. Ta lumière n'exige pas la perfection, elle m'accueille tel que je suis, pour me conduire là où je dois aller. Tu es la lampe qui guide mes pas, et la lumière qui éclaire mon chemin. Quand je pense à tout ce que j'affronte, les défis extérieurs, les conflits intérieurs, mon cœur pourrait se décourager, mais non. Car lorsque je lève les yeux, je vois ta lumière, et je me souviens, de qui aurais-je peur? Si le Seigneur restait la force de ma vie, qui pourrait m'ébranler? Aucune tempête n'a le pouvoir d'éteindre la lumière qui vient de toi. Aucune obscurité n'est assez dense pour que ton éclat ne la traverse. Aucun ennemi n'est assez fort pour que ton bras ne puisse me délivrer. Alors aujourd'hui, Seigneur, je choisis de faire confiance, non parce que tout est résolu, mais parce que tu es avec moi, et cela change tout. Je te remets ce jour, avec tous ses défis et ses surprises. Je te remets mon cœur, pour qu'il soit un lieu où ta lumière habite. Que ton salut m'enveloppe comme un manteau, non seulement pour me protéger, mais pour me rappeler constamment que je t'appartiens. Que cette certitude vivante grandisse en moi. Tu es ma lumière et mon salut. Je n'ai pas besoin d'avoir peur. Je n'ai pas besoin de fuir. Je n'ai pas besoin de me cacher.
J'ai seulement besoin de te suivre, un pas à la fois, dans la confiance que ton amour me guide. Seigneur, si ton amour m'entoure comme la lumière, alors il n'y a plus de place pour la peur. Elle frappe encore à la porte, je le sais. Parfois, elle se déguise en inquiétude. D'autres fois, en hâte, en oppression, dans la poitrine, en pensée qui m'empêche de dormir. Mais devant toi, la peur perd son pouvoir. En ta présence, l'angoisse se dissipe comme la brume au lever du soleil. Et c'est pour cela que je m'approche, pour respirer ton soulagement, pour me cacher à l'ombre de tes ailes, pour laisser ton esprit souffler la paix là où il n'y a que guerre en moi. Libère-moi, Seigneur, de ces prisons invisibles qui m'entourent, des paroles qui m'ont blessé et résonnent encore en moi, des souvenirs qui reviennent sans être appelés, des « et si » qui me tiennent éveillé la nuit, des scénarios terribles que mon esprit s'obstine à peindre lorsque mon cœur est faible. Libère-moi de cette anxiété qui accélère mon cœur, qui serre mon âme, qui me fait oublier que tu es déjà au contrôle de tout. Quand David a écrit qu'il ne craindrait rien, même si une armée se campait contre lui, je sais que ce n'était pas une exagération. Il a vu le danger de près, mais plus encore, il a vu de près la fidélité du Seigneur. Et c'est ce que je te demande maintenant. Fais-moi voir comme il a vu. Fais-moi me souvenir, au milieu de la confusion, que tu es plus grand que tout ce qui m'effraie, que rien, absolument rien, n'arrive sans passer d'abord par ton regard d'amour. Parfois, Seigneur, je l'avoue, ma foi faiblit, je me sens faible, petit, incapable. Mais alors quand je tourne mes yeux vers toi, quelque chose change, comme si un poids tombait, comme si le ciel gris s'ouvrait et qu'un rayon de lumière, ta lumière, tombait ici, en moi. Et alors, je commence à comprendre, je n'ai pas besoin de tout porter seul. La peur ne règne que là où ton amour n'a pas encore été pleinement accueilli. Alors entre dans les recoins sombres de mon âme, allume ta lumière là-bas et montre-moi que je suis en sécurité dans tes mains. Je sais que la peur ne va pas simplement disparaître d'un coup de baguette magique, mais je sais que ton amour chasse toute peur. Alors apprends-moi à marcher avec toi, même lorsque l'ombre de la terreur veut m'accompagner. Apprends-moi à me rappeler chaque jour que tu es avec moi, et cela suffit, même si tout s'effondre autour de moi. Si mon âme est ferme en toi, je ne serai pas ébranlé. Et quant à l'angoisse, Seigneur, elle a souvent été ma compagne, mais maintenant, devant toi, je la dépose, avec toutes les larmes, les silences lourds, les soupirs profonds. Prends tout, Père, prends les vides, les peurs sans nom, les oppressions que je ne sais même pas exprimer. Enveloppe-moi de ta paix, celle qui dépasse toute intelligence, et fais-moi reposer même au milieu du chaos. Aujourd'hui, je décide de déclarer, je n'aurai pas peur, non pas parce que je suis fort, mais parce que le Seigneur est ma force, non pas parce que tout est résolu, mais parce que je sais que tu marches avec moi. Et si tu es à mes côtés, qui pourra être contre moi? L'angoisse n'aura pas le dernier mot. La peur ne sera pas mon maître. Je choisis de faire confiance, même en tremblant, même sans comprendre, car ta fidélité est mon ancre. Reste avec moi, Seigneur, et conduis-moi encore plus loin dans cette prière. Que mon cœur, à chaque pas, se remplisse davantage de courage, de paix, de toi. Seigneur, maintenant que j'ai déposé devant toi les fardeaux qui m'écrasaient, je sens un nouvel espace s'ouvrir en moi. Un espace silencieux, sacré, comme un champ prêt à fleurir. Et dans cet espace, quelque chose commence à germer. Ce n'est pas seulement du soulagement, c'est un désir profond, presque inexprimable, quelque chose qui dépasse les mots et les émotions.
un désir qui crie en silence. Je veux être avec toi. Je ne veux pas seulement ta protection, Seigneur. Je ne veux pas seulement être délivré du mal. Mon cœur aspire à quelque chose de plus grand, à ta présence. Je veux vivre avec toi, habiter là où tu habites, respirer ton parfum, entendre ta voix, même dans les nuits les plus silencieuses. Comme David l'a dit, je demande au Seigneur une chose, que je désire ardemment, habiter dans la maison du Seigneur tous les jours de ma vie. Ah, Seigneur, c'est cela. Je ne veux pas de visites occasionnelles. Je veux la permanence, la communion, l'intimité. Car je sais, Père, qu'il n'y a pas de lieu plus sûr, plus vivant, plus réel que d'être avec toi. Quand je suis en toi, tout prend un sens. Même si le monde est en ruine, si mon cœur est dans ta présence, il y a la paix. Même si les réponses ne viennent pas, si ton esprit repose sur moi, il y a la consolation. Même si la solitude crie, ta compagnie fait taire tous les autres sons. C'est pourquoi, je te supplie, ne me laisse pas loin de toi. Ne permets à rien, ni à personne, de prendre ta place en moi. Que mes yeux ne soient pas détournés par l'éclat trompeur des choses passagères. Que mes pas ne s'égarent pas du chemin qui mène à toi. Que mes désirs ne soient pas corrompus par la hâte de ce monde. Que je vive réellement comme quelqu'un qui a soif du Dieu vivant. Soif, Seigneur, c'est le mot. J'ai soif. Pas de choses, pas de réussite. J'ai soif de toi. Une soif que le monde ne peut étancher, que même les personnes, les plus chères, ne peuvent combler. Toi seul, Seigneur, toi seul, ta présence, toi seul, ta gloire. Je veux te contempler, comme David le désirait. Je veux voir ta beauté, ton éclat, même avec les yeux de la foi. Je veux t'adorer de toute ma vie, non seulement par des paroles, mais par mes décisions, mes attitudes, mes pensées, tout. Apprends-moi à te chercher par-dessus tout. Apprends-moi à ne pas me contenter de peu, de la religion sans présence, de la routine sans feu, des prières vides. Ramène-moi au lieu de la véritable adoration, ce lieu où je me perds en toi, où j'oublie le temps, les problèmes, les peurs, parce que je suis devant le roi. Je veux te rencontrer chaque jour, pas seulement quand le désespoir frappe à la porte, mais dans le calme, le quotidien, la simplicité. Je veux vivre avec toi et pour toi. Et s'il arrive des jours où je m'éloigne, par faiblesse ou distraction, viens me chercher. Prends-moi par la main et ramène-moi à ton autel. Ne me laisse pas perdre le cap. Que je puisse dire comme David, quand tu as dit « Cherchez ma face », mon cœur a dit « Je cherche ta face, Seigneur ». Que ce soit ma réponse quotidienne. Ton visage, Seigneur, c'est ce que je désire le plus voir. Car sans toi, rien n'a de sens. Avec tout, mais sans ta présence, ce serait encore le vide. Mais même si je n'ai rien, si je t'ai toi, alors j'ai tout. Reste avec moi, Dieu bien-aimé. Demeure ici, en moi, comme le centre, comme le nord, comme la raison de ma vie. Continue à façonner mon âme pendant que je continue à prier, à désirer, à chercher, jusqu'à te retrouver, encore une fois, dans le prochain souffle, le prochain pas, le prochain chapitre de cette prière. Seigneur, maintenant que mon cœur est entièrement abandonné devant toi, maintenant que mon âme a confessé qu'il n'y a rien de plus désirable que ta présence, je me jette complètement dans tes bras. Je n'ai plus besoin de tout contrôler. Je n'ai plus besoin de comprendre chaque étape du chemin, car je fais confiance, oui, je fais confiance, que tu prends soin de moi avec un amour qui ne faillit jamais et que tu guides mes pas avec une sagesse infaillible.
Ta parole dit que tu me caches dans ton pavillon au jour de l'adversité, que tu me dresses sur un rocher, que tu m'accueilles avec soin quand tout s'écroule autour de moi. Et je le crois, Seigneur, même quand mes yeux ne voient rien, même quand ma logique résiste, même quand le silence semble trop long, je choisis malgré tout de te faire confiance. Je crois que chaque larme que je verse est connue de toi, que chaque prière murmurée dans l'obscurité est entendue avec attention, que chaque nuit sans sommeil est comptée, inscrite dans ton livre d'amour. Je crois que les jours à venir sont entre tes mains et qu'aucun mal ne pourra me surprendre, car tu es déjà passé devant moi. Tu es le Dieu qui précède, qui prépare le chemin, qui aplanit les sentiers tortueux. Seigneur, même si les vents contraires soufflent, je crois que je suis en sécurité sous ton regard. Même si des portes se ferment, je crois que tu as préparé quelque chose de meilleur. Même si des personnes s'éloignent, je sais que toi, tu restes. Et lorsque mon esprit chancelle et commence à s'égarer dans les « et si », tu me prends par la main et tu me dis « Fais-moi confiance, mon enfant. Je sais ce que je fais. » Combien de fois ai-je essayé d'agir par mes propres forces et j'ai échoué? Combien de fois ai-je cru savoir ce qui était mieux pour moi? Et je me suis blessé, Metedis. Mais toi, Seigneur, ah Seigneur, tu m'as toujours attendu. Tu m'as toujours rappelé, avec patience. Tu m'as toujours restauré, avec tendresse. C'est pourquoi aujourd'hui je déclare, je ne veux plus marcher selon mes propres chemins. Je veux être conduit par toi. Guide-moi, Père. Guide chaque décision que je dois prendre. Montre-moi quelle porte je dois ouvrir, quel pas je dois faire, qui je dois écouter, où je dois rester. Donne-moi le discernement pour reconnaître tes signes. Donne-moi la sensibilité pour te percevoir, même dans les moindres détails du quotidien. Et surtout, donne-moi la foi pour obéir, même quand je ne comprends pas. Je ne veux pas seulement te demander la direction quand je suis perdu. Je veux vivre sous ta direction constante, comme un serviteur qui regarde la main de son maître, comme un enfant qui fait confiance au regard de son père. Ainsi, je veux marcher, attentif, à toi, soumis, à toi, passionné, par chacun de tes gestes. S'il y a des jours où la route semble obscure, rappelle-moi que tu es lumière. S'il y a des moments où tout semble figé, rappelle-moi que même dans le silence, tu agis. Si je me perds en chemin, appelle-moi à revenir. Et si je me lasse, renouvelle mes forces, car en toi seul, je trouve le véritable repos. Je crois, Seigneur, que rien ne me manquera, car tu es mon berger. Je crois que même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses une table devant moi, même en face de mes ennemis. Tu oins ma tête d'huile et ma coupe déborde. C'est pourquoi je continue à prier. Je continue à faire confiance. Je continue à avancer, car je sais que tu me conduiras jusqu'au bout, jusqu'à l'accomplissement de ton dessein, jusqu'à ce que ta volonté soit pleinement révélée. Et même si cela n'est pas encore arrivé, je me repose dans ton soin et ta direction. Seigneur, ayant confié mes chemins entre tes mains et reposé dans la certitude de ton soin, je me retrouve maintenant face au défi qui met le plus ma foi à l'épreuve. Attendre, oui, attendre, ton agir, tes réponses, ton temps, qui ne se précipite ni ne se retarde, mais arrive toujours au moment parfait. Et même si mon cœur désire des réponses immédiates, je choisis de me rendre à ton temps parfait,
Attendre en toi est plus qu'une pause. C'est un lieu, un refuge, un exercice constant de foi et d'abandon. Car, pendant que j'attends, mon cœur veut comprendre, prévoir, contrôler. Mais toi, tu m'appelles simplement à faire confiance. Tu m'enseignes que l'attente n'est pas une punition, mais un processus, un traitement de l'âme. Un temps sacré où ma confiance est façonnée, ma foi fortifiée et mon caractère transformé. Ô Dieu, combien de fois t'ai-je supplié d'agir vite et tu m'as répondu par le silence. Combien de fois ai-je crié « Jusqu'à quand, Seigneur ?» Et ta réponse fut simplement ta paix. Une paix qui n'expliquait pas le pourquoi de l'attente, mais m'enveloppait comme une couverture dans le froid de l'incertitude. Et dans ce silence, j'ai appris que ton temps n'obéit pas à mes horloges, mais à tes desseins éternels. Apprends-moi à attendre sans murmurer, à faire confiance sans exiger d'explication, à me reposer sans perdre la foi. Apprends-moi à aimer ton processus, même lorsqu'il me semble lent, car je sais qu'en ton temps, tout s'accomplit avec beauté et précision. Tu n'arrives jamais en retard. Tu ne te trompes pas. Tu ne m'oublies pas. Pendant que j'attends, Seigneur, travaille en moi. Que cette attente ne soit pas un désert aride, mais un jardin caché où tu sèmes des choses nouvelles. Que le silence de l'attente ne soit pas vide, mais rempli de sens, rempli de ta présence, de ton enseignement, de ta tendresse. Je sais, ô Dieu, que l'attente fait mal. Elle fait mal, car elle expose nos fragilités. Elle fait mal, car elle nous confronte à notre impuissance. Mais je sais aussi que l'attente guérit. Elle guérit notre impatience, notre anxiété, notre ego. Elle guérit, car elle nous oblige à lever les yeux vers le ciel, à dépendre de toi, à marcher par la foi et non par la vue. C'est pourquoi, aujourd'hui, je ne fais pas que subir l'attente. Je choisis d'attendre en toi. Je choisis de rester ferme, les yeux fixés sur toi, comme quelqu'un qui regarde l'horizon et sait que, même si le soleil ne s'est pas encore levé, le matin viendra. Même si la bénédiction ne s'est pas encore manifestée, ta fidélité est déjà là. Ne permets pas que je renonce au milieu de l'attente, Seigneur. Renouvelle mes forces, comme celles de l'aigle. Donne-moi du courage quand la fatigue de l'âme se fait sentir. Donne-moi de l'espoir quand l'espérance semble s'éteindre. Et surtout, donne-moi des yeux spirituels pour voir que tu agis déjà. Même si je ne vois rien encore, même si rien ne change à l'extérieur, quelque chose est déjà en train de bouger en moi. Car comme le psalmiste a dit, « Espère en l'Éternel, fortifie-toi, et que ton cœur s'affermisse. Moi aussi je dirai à mon âme, « Espère, ô mon âme, espère en l'Éternel, il est fidèle, il ne faillira pas. » Et je crois, Seigneur, que lorsque le moment viendra, ce qui aujourd'hui semble n'être que silence se transformera en chant. Ce qui aujourd'hui est une semence jetée dans la terre de l'attente deviendra demain une moisson abondante de joie et de gratitude. Je te loue, ô Dieu, même pendant l'attente, car je sais que ton agir est en chemin, et quand ton temps arrivera, tout prendra son sens. D'ici là, je continue, ferme en toi. Seigneur, mon Dieu, mon Père, comme il est bon de savoir que je ne parle pas au vent, que je ne crie pas dans le vide, que je ne m'agenouille pas devant un silence éternel. En toi, j'ai trouvé une oreille attentive et un cœur qui s'incline pour écouter chaque soupir de mon âme. Tu n'es pas un Dieu lointain, mais un Père présent. Un Père qui écoute, même lorsque mes mots échouent, et qu'il ne me reste que des larmes, même lorsque ce que j'ai à offrir
n'est qu'un silence douloureux, un regard fatigué ou un soupir étouffé par l'anxiété. Tu entends, tu me vois, tu me connais. Ah Seigneur, combien de fois suis-je venu devant toi sans force, sans direction, sans courage. Et il m'a suffi d'ouvrir les lèvres, de lever les yeux pour ressentir. Tu étais là, déjà en train de m'attendre. Tu savais déjà tout. Tes bras étaient déjà tendus, prêts à m'accueillir. Avant même que la prière prenne forme, tu connaissais déjà mon besoin. Et pourtant, tu m'écoutes, comme pour dire « Parle, mon enfant, je suis là. Tu peux me faire confiance, cette certitude me soutient. Elle me donne le courage de prier chaque jour, même sans voir de résultats immédiats. Elle me donne la paix pour ouvrir mon cœur, même lorsque tout semble s'effondrer. Car je sais, ô Dieu, qu'aucune prière sincère n'est perdue, aucune supplication véritable n'est ignorée, aucune larme versée à tes pieds ne tombe au sol sans but. Tu les recueilles toutes, et avec elles, tu écris des histoires de restauration et de grâce. Seigneur, augmente en moi cette foi vivante, cette conviction réelle que tu entends, que je ne me contente jamais d'une foi théorique, froide, d'une foi qui prie par habitude. Que ma prière soit vivante, profonde, intense, parce que je sais que je parle au Dieu qui a créé les cieux et la terre, mais qui se soucie aussi des petites batailles de ma journée. Et lorsque les réponses tardent à venir, que je ne confonde jamais ton silence avec un rejet, que je me souvienne toujours. Ton silence est aussi une réponse. Parfois, c'est une protection. Parfois, c'est une préparation. Parfois, c'est simplement ta manière de travailler dans l'invisible, tout en m'enseignant à te chercher pour ce que tu es, et non seulement pour ce que tu peux faire. Tu réponds, Seigneur, et tu réponds d'une manière qui dépasse ma logique, parfois par un oui immédiat, d'autres fois par un non nécessaire, et tant de fois par un « attends » qui me fait mûrir et m'approche davantage de toi. Tu réponds par des délivrances que je ne perçois même pas, par des portes qui s'ouvrent en silence, par une paix qui m'envahit au milieu du chaos. Tu réponds par ta présence. Et parfois, c'est tout ce dont j'ai besoin. Aide-moi à me souvenir de tes œuvres, Seigneur, de ces fois où j'ai crié et tu es venu à mon secours, de ces moments où j'ai pleuré et tu m'as consolé, de ces situations où tout disait non, mais où ta puissance a rendu l'impossible possible. Que ma mémoire soit remplie de témoignages, pour que dans les jours difficiles, je me rappelle, oui, mon Dieu m'écoute. Il m'a déjà répondu, il le fera encore. Que je ne me lasse jamais de prier, que la flamme de ma prière ne s'éteigne jamais. Que même les jours où je n'ai plus de force, je me traîne jusqu'à ton autel et dise simplement « Père, me voici, tu sais tout ». Car je sais, Seigneur, que ce simple geste touche déjà ton cœur. Alors aujourd'hui, avec une foi renouvelée, je déclare « Tu entends ma prière, tu réponds en temps voulu, tu es avec moi, et pour cela, je ne craindrai pas. Même si tout autour dit le contraire, mon âme se confie en toi, car je sais, de tout mon être, que les prières qui montent de la terre comme un encens parviennent jusqu'à ton trône et reviennent comme une pluie de bénédictions sur ma vie. Seigneur, maintenant que je sais que tu m'entends et que tu réponds, mon âme se calme, et dans ce silence rempli de confiance, je cours vers ton refuge. Il n'y a pas de lieu plus sûr, plus intime, plus rempli de paix que d'être caché en toi. Quand tout dehors rugit, quand la tempête se lève, quand les ennemis se dressent et que les mauvaises nouvelles
tente de voler ma paix. C'est dans ton refuge que je trouve le repos. Tu es mon abri secret, là où l'accusation ne pénètre pas, où la peur n'a pas de voix, où le chaos ne peut m'atteindre. Tu es comme une ombre fraîche au milieu du désert brûlant. Tu es comme un abri de roc au cœur de la bataille. Tu es comme des bras qui m'enlacent, un père qui me couvre de sa main. Quand David a dit « Il me cachera dans le secret de son tabernacle », j'ai compris. Il parlait de cette intimité profonde, où l'âme s'apaise, où le cœur blessé guérit, où l'esprit fatigué trouve la paix. Père, combien de fois ai-je eu besoin de ce refuge, et jamais, jamais tu ne m'as rejeté. Même quand j'étais faible, même quand j'étais souillé, même quand je ne venais qu'avec honte, culpabilité et peur, tu m'as accueilli, tu m'as caché, tu m'as couvert. Et là, en silence, tu as restauré ce que le monde avait tenté de briser. Tu as guéri ce dont je ne savais même pas que c'était blessé. Seigneur, apprends-moi à vivre dans ce refuge, non comme quelqu'un qui fuit la vie, mais comme quelqu'un qui y puise la force de l'affronter. Apprends-moi à demeurer dans le secret avec toi chaque jour, et pas seulement dans les crises. Apprends-moi que ton refuge n'est pas un dernier recours, mais mon premier lieu, que avant de courir vers n'importe quel conseil, n'importe quelle solution humaine, n'importe quelle distraction, je cours vers toi. Dans ton refuge, je ne suis pas seulement protégé, je suis transformé. La colère se dissipe, l'anxiété s'apaise, l'orgueil fond, et mon âme apprend à dépendre, à faire confiance, à attendre. C'est là que j'entends ta voix clairement. C'est là que je comprends qui je suis et qui tu es. C'est là que les priorités retrouvent leur juste place, que les bruits cessent et que la vérité se lève comme le soleil à l'aube. Combien de fois ai-je été sur le point d'abandonner, Seigneur? Mais il a suffi d'un moment dans ton refuge et tout a changé. Il a suffi d'un toucher de ta présence et la tempête en moi s'est calmée. C'est pourquoi je prie. Ramène-moi chaque jour dans ton refuge, même lorsque tout va bien, car c'est là que se trouve ma véritable demeure. Je ne veux pas apprendre à vivre sans ce lieu secret. Je ne veux pas m'habituer à vivre dans l'agitation, loin de ton ombre. Et quand viendront les jours mauvais, car ils viendront, que je sois déjà si familier de ce refuge, que mon cœur y court, instinctivement, comme un enfant court, vers les bras de son père quand il entend le tonnerre. Que je me souvienne, tu es toujours là. La porte est ouverte, la place est préparée, ton amour m'attend. Tu es mon refuge, Seigneur. Tu me gardes, tu me protèges, tu me caches jusqu'à ce que passe la calamité. Tu m'élèves sur un rocher, et de là, je peux voir les choses autrement. Je vois le danger avec paix. Je vois l'ennemi avec foi. Je vois l'avenir avec espérance, car je sais, tu es avec moi. Oui, je déclare, dans le refuge du Très-Haut, mon âme est en sécurité, et de là, je ne sortirai pas. Même au milieu de la guerre, même au milieu du bruit, je reste caché en toi. Saint-Père, maintenant que je suis abrité dans ton refuge, mon esprit s'élève en louange. La peur n'a plus de pouvoir sur moi. L'insécurité ne me contrôle plus, et le silence, qui autrefois était un cri de détresse, devient maintenant une adoration vivante. Oui, je te loue, Seigneur, même au milieu de l'attente, même quand le miracle n'est pas encore arrivé. Comme David a déclaré, alors j'offrirai des sacrifices d'allégresse dans son tabernacle. Je chanterai, oui, je chanterai des louanges à l'Éternel. Moi aussi je déclare, de mes lèvres et de tout mon cœur.
Tu es digne, même avant la réponse. Ma louange ne dépend pas des circonstances. Mon chant n'est pas enchaîné à ma logique. Il s'élève parce que tu es bon, parce que tu es fidèle, parce que ton caractère ne change pas. Même si tout le monde autour de moi change, te louer est mon arme secrète. Quand le jour est sombre, je chante. Quand la peur menace de revenir, je t'exalte. Quand les ennemis m'encerclent et qu'il semble n'y avoir aucune issue, j'élève ma voix et je déclare « Tu règnes sur tout ». La louange détourne mon regard des circonstances et me rappelle qui tu es. Elle me redonne la vision spirituelle. Elle me repositionne. Elle change l'atmosphère. Seigneur, apprends-moi à te louer comme David. Pas avec des chants vides, mais avec une foi vivante qui chante même au milieu des larmes. Apprends-moi à transformer la douleur en mélodie, la faiblesse en hymne, le doute en prière chantée. Apprends-moi à t'offrir des louanges qui ne naissent pas du confort, mais de la confiance. Que mon cœur chante quand tout semble silencieux. Que mon âme danse, même quand mes pieds sont fatigués. Que ma bouche proclame ta grandeur, même quand mon esprit lutte avec l'invisible. Te louer, c'est déclarer la guerre à la peur. C'est faire place à ta gloire. C'est colorer le ciel gris de mon âme avec les teintes vives de ta présence. Et au cœur de la guerre spirituelle, Seigneur, je sais que ma louange brise les chaînes. Elle fait éclater les prisons, ouvre les cieux fermés, déroute l'ennemi, car il ne comprend pas. Comment puis-je chanter alors que tout autour de moi semble s'effondrer? Mais c'est là que ta puissance se manifeste. C'est dans cette adoration sincère, même au milieu de la lutte, que tu opères tes plus grands miracles. Et je ne te loue pas seulement pour ce que tu vas faire, mais pour tout ce que tu as déjà fait, pour la croix, pour la résurrection, pour ta présence qui ne m'a jamais quitté, pour chaque délivrance que je n'ai même pas remarquée, pour chaque détail de ta grâce qui m'a soutenu jusqu'ici. Seigneur, la louange me maintient debout. Elle me rappelle qui je suis, un enfant aimé, gardé, choisi, et elle me rappelle qui tu es, Père éternel, fidèle, immuable, présent. C'est pourquoi, même quand les larmes coulent, que ma louange monte, même lorsque les nouvelles sont mauvaises, que ma foi proclame le bien, même quand il n'y a pas de ressources visibles, que je chante comme si j'avais déjà reçu, comme si j'avais déjà vu, comme si j'avais déjà vaincu, car la louange est cela, un acte prophétique, une offrande, une reddition confiante. Oui, Seigneur, je te loue maintenant, dans le refuge, dans la caverne, dans la vallée, sur la montagne, dans le silence, dans les pleurs, dans la joie, dans le miracle et dans l'attente. Je te loue parce que cela me garde près de toi. Je te loue parce que tu habites au milieu des louanges. Et là où tu es, aucune obscurité ne résiste, aucune prison ne reste fermée, aucun ennemi ne peut tenir debout. Reçois, Seigneur, ma louange aujourd'hui, comme un encens doux, comme un sacrifice vivant. Non parce que je le mérite, mais parce que je t'aime, parce que je te fais confiance, parce que je t'appartiens, parce qu'en toi seul, il y a une raison de chanter. Seigneur, après t'avoir adoré dans la vallée, après avoir proclamé que tu es ma lumière et mon salut, après t'avoir remis mes peurs, mes ennemis, mes désirs, et après avoir réaffirmé mon espérance en ta bonté, je viens maintenant te demander du courage pour attendre. Oui, du courage, car attendre en toi n'est pas toujours facile, mais c'est toujours le meilleur chemin. Tu connais mon impatience, mon désir de voir tout se résoudre immédiatement, mais tu n'agis pas selon mon temps. Tu es le maître du temps. C'est pourquoi maintenant je te demande,
Apprends-moi à attendre, avec patience, non pas les bras croisés, mais avec un cœur ferme, les yeux encore pleins de foi, et l'âme confiante que tu es à l'œuvre, même dans le silence. Renouvelle en moi le courage qui vacille. Soutiens ma foi quand elle chancelle, que je ne me lasse pas de faire le bien, de prier, de chercher, d'attendre. Car au moment voulu, dans ton temps parfait, je récolterai les fruits de ta promesse. Aide-moi à ne pas abandonner avant l'heure. Aide-moi à ne pas baisser les bras, à ne pas revenir en arrière, à ne pas me perdre dans le découragement. Comme David l'a déclaré à la fin de ce psaume, « Espère en l'Éternel. Fortifie-toi, que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. » Moi aussi, je déclare cela sur ma vie, sur mes jours, sur mes rêves. J'attendrai, Seigneur. J'attendrai avec force, avec courage, les pieds ancrés dans ta parole et les yeux tournés vers le ciel. Je ne suis pas seul. Je ne suis pas perdu. J'attends le Dieu qui ne faillit jamais. Et pendant que j'attends, je t'adorerai. Pendant que j'attends, je grandirai. Pendant que j'attends, je serai transformé. Car attendre en toi n'est pas du temps perdu. C'est un temps sacré. Et lorsque ton temps viendra, et il viendra, tout aura un sens, tout s'accomplira, tout fleurira. Merci Seigneur d'être avec moi, du début à la fin de cette prière. Merci de m'apprendre à te faire confiance, à me reposer en toi, à attendre, avec courage et foi, au nom de Jésus. Amen. Si Dieu a touché ton cœur pendant ce moment de prière, partage cette vidéo et abonne-toi à la chaîne afin que le Seigneur puisse bénir la vie d'autres personnes aussi. Que Dieu te bénisse et te garde chaque jour et que la paix du Seigneur soit avec vous tous.